Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Āvasatto saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. ลำดับต่อไปจะได้ทำพิธีส่งเคราะห์ให้แก่มูลศรัทธา ได้ปู๋จาโชคปู๋จาลาภ ก็ได้สมดังกำมักกำปรารถนา ลำดับต่อไปก็มาขอจุดเตียนเน้อ แป๋งตั้งใจ๋ ส่องหน้าพระ Ariyametayo bodhisattāvakānayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi eva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā ito ṭhānaso yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakā kālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Yo sannisinno sane subhamaṅgalā อันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลาย คือมีน้ำมะยม จิรพัด บุ้งแก้วก็ดี มูลศรัทธา ผู้มีชื่อมีนามว่าชามินยูก็ดี ผู้มีชื่อมีนามว่ายมไฟจงเพ็งก็ดี อันเป็นเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าเครื่องปู๋จา ตังหลาย ก็มาเล็งหันยังครบปี๋ครบเดือนครบวันครบยามครบ 30 อยู่หน้าครบ 50 อยู่ภายหลัง อันจะมาถูกต้องของลักขณะชะตาตัวยังวาระสันตระแห่งตนตัวมูลศรัทธา เมื่อหลับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเมื่อวันและยามตังหลาย บัดนี้นามูลศรัทธาเจ้าจึงจะทำวัตรนาแต่งน้อมมายังเข้าปู๋จาและประทีปเตียนสีสายทีละปัจจัยเครื่องกริยาอาหารโภชนาและมีตังหมากยังและปูญา ตังปัจจกาตุงเจ้ามีตังคอยไว้หน่อเตียงงานมาถาปนาตังไว้ในติดลาสมุขขีตาฐานะปัตตาแห่งพระไตรรัตนแก้วเจ้าทั้งสาม พระการเพื่อว่าเจ้าขอมาห้ามเสียยังอุปัทวะกังวลอันตรายตังหลาย ตังมวลแต่กิเลสด้วยธรรมผู้อา จักกล่าวตามบาทบาลีว่า Imāni odanapiṇḍītassa bhojanassa madhupehi puggalā, madhupehi puggalaṭṭhañcutā saha puññūpakaraṇaṭṭhānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi imāni odanapiṇḍītassa bhojanassa madhupehi puggalā, madhupehi puggalaṭṭhañcutā saha puññūpakaraṇaṭṭhānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi odanapiṇḍītassa bhojanassa madhupehi puggalā, madhupehi puggalaṭṭhañcutā saha puññūpakaraṇaṭṭhānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena sabbasattappāpagahā vinassantu sabbupaddavā antarāyā vinassantu sabbarogā vinassantu etena saccena sabbasiddhī vinassantu etena saccavajjena hontu jayamaṅgalaṃ. ดังนี้นา ก็หากเป็นกาละอันควรงามยามดี จิตจ้อยผู้ข้าน้อยกล่าวแล้วยกยื่นยอดไหว้ขออังคาสปรารถนา Sabbaupaddavā กังวลอันตรายเสียไปทั้งตนตัว มีโรคภัยพยาธิภายนอกตนตัว ปัญจพยาตังห้าประการ มีต้นว่าราชภัย โจรภัย มนุสสภัย อัคคีภัย อุทกภัย ต่างกว่านั้นนะ จึงได้ตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังเต๊าปู๋จาประทีปและสีทรายมาทาปันนาถ่ายเป็นทานแก่พระแก้วเจ้าทั้งสามประการนั้น มีตั้งแต่นิเรกุศลนาบุญ แผ่ผลบุญไปหายังเทวบุตรเทวดาทั้งหลายมวลหมู่ อันหากรักษายังวรพุทธศาสนาฐานันตราที่นี้เป็นเก๊า และเทวดาอันอยู่ฮักษายังขอบพันธสีมาบ้านเมืองเมืองป่า ตนฮักษาเนื้อและฮักษาตนนาไปก่อนหน้าและตามหลัง คือว่าภุมมเทวดา รุกขเทวดา อากาสเทวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช และแต้วยังจุโลกบาลทั้งสี่ และน้อยหัวใด มูลศรัทธาได้มาปัญจขันธาไป ระบาดา นั้นจุ่งจักมีเที่ยงแท้ดี Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Jayasiddhi dhanaṃ siriyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. เอานี่กะ เจ้าภาพเปิ้นบ่มาเนาะ นี่เนาะ เจ้า Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Evaṃ hontu dīna accanāya นี้ ขอให้เป็นวันดีวาระดิถี อันวิเศษนั้น ไม่มีปัทมมูลศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาท่านเจ้าทั้งหลาย อันไหนมีโยมยู ชินหงษ์ โยมจิรพัฒน์ คุณแก้ว พร้อมด้วยโยมชาแมนยู พร้อมด้วยโยมไบร์ท จงเพ็ง ท่านก็ได้ชวนกันสรงขนขวาย ตกแต่งเป็นพร้อมน้อมนำมายังผู้ว่าบุพาราชาลุงหลอก ก็ตอกดอกไม้ลำเทียนนำมาจำเนียรไว้เหนือพานของเก่า จากนั้นยังได้น้อมนำมา ซึ่งวัตถุปัจจัยประโยชน์ของการโภชนะอาหาร เพื่อจะนำมาปูจา ถวายปูจาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูจาของหลวงพ่อในทีฆากาละบัดนี้ก็ดี มาทักษณาถวายขององค์ของหน้าพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ ด้วยบุญกุศลนั้นท่านเจ้ามูลศรัทธาได้กระทำแล้วในทีฆากาละบัดนี้ ขอพุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง ขอคุณเจ้าเจ้าทั้งสามประการ จงปกคุ้มรักษาบำรุงยังมูลศรัทธาท่านเจ้า ให้พ้นเสียจากเคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม ให้ท่านได้พ้นเสียจากอุปัทวะกังวล อันตรายโรคาพยาธิ อย่าได้มาใกล้มากาย จงให้ท่านเจ้าเจริญไปด้วยโชคปี โชคเดือน โชควัน โชคยาม จงให้เจริญไปด้วยชะตาปี ชะตาเดือน ชะตาวัน ชะตายาม ผู้ใดหวังมงคลเต้า ได้เป็นเจ้าศีลเจ้าธรรม ได้เป็นเจ้าเงินเจ้าคำ แม้นว่าจะมีความหวังความปรารถนาด้วยประการสันใด จงให้สมมโนมัยไปอ้าง อย่าได้หลงของทางเพียงอย่างสักประการ อยู่ผู้มีใจไปให้มีโชคมีลาภ ผู้ใดชนะพระแพ้อมิตรศัตรู ให้ได้มีอายุมั่นยืนยาว 120 วรรษา ขอเฝ้าได้อยู่ค้ำชูศาสนาพระพุทธเจ้าไปเช่นนั้น จึงได้มี เที่ยงแท้ที่ดีสมดังพระพุทธคาถาบาลีว่า Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava.